Bon, c'hoazh un istor mat 'meus 'meus ket kontet amañ pell zo 'mañ 'ba 'ba Kawan. Ya, bon zo pa on ma splannder aze kwa hein. Bremañ oa tammig koshoc'h. Ma gwell lizher da ma wreg, kerzh ket tamm bloaz kwa. Soñj ma wel dit on lizher dezhi evit la esplikoù dezhi 'pad bloaz penaos an tremen an traoù kar tamm anezhe da gaout mezh kwa pa gomzont deus an traoù kwa. Ha neuze ma gwell lizher dezhi. Ma gwreg kaezh, gwenn 'deus lizher dit peogwir hend-all te dañs da gaout mezh vez ru da benn kwa. Pad bloaz han-da-ladar penaos eo bet kont ha penaos eo bet kont gant tout heloioù-mañ kwa. Pad bloaz em eus aesaat bemdez. Ha fet 'meus ket reusiset met 36 gwech kwa. Fet se ra wech bep daou bep dek devezh à peu près kwa. Se deuet ar c'horr kwa. Han-da-lar dit penaos petra zo bet kaoz ha penaos eo bet kont gant an traoù neuze kwa. Vugale e oa kat da vezañ divunet, 11 gwech. Re domm oa an amzer, 15 gwech. Re yen oa an amzer, pemp gwech. Ur re skuizh oas petamant oas mont kousket, div wech ha 50 gwech. Un mare bras oa c'hoazh, 13 gwech ha 80. Re abred oa, pemp gwech. Re diwezhat oa, dek gwech. Prenet oa chomet John a oa da glevout an nav gwech. Gant poan benn noazh, nav gwech ivez. Gant poan gein 'ta disi, 25 gwech. Poan 'ta artikulasionoù, pemp gwech. Komañs eo ar vugale da vleñjal 21 gwech. Programm interesant oa 'ba an televizion, div wech. Bet oas-ti c'hoafer? 17 gwech. Bet oas 'ba friko ha war restenn war da gof. Nav gwech. Disi oa ket propr an traoù-se. 17 gwech. Disi oa ket droed da debriñ kig dek gwener groaz. Se ra deja 300 gwech an 29 kwa. Bremañ an da na pro he bet kont 'ba 'Ba 36 gwech lec'h 'm eus bet chañs hag ur suksez kwa. Met bemdez 'bo tout le problème cheuillet kwa. 21 gwech te lâr din c'hazh buhez achuiñ kar re bonner out. Div wech 'teus distoroet ma spered din da lâr din Amañ eo aet poent had d'ober peñtur ar plafon. Div wech lâret din haste buan achuiñ gant c'hwezh an targ a zo ganin. Veajal 'm Lâr din 'meus hastet buan achuiñ peogwir lârfes din oan divalet. Veajal oas bet ur direñjer gant Keien. Un ekwech 'ma renket divuniañ da lâr dit ma fin. Se lâret tout 'peus da lâr dit ma gwreg kaezh te den kourajus.